Halo teman-teman, ketemu lagi. Seperti biasa, hari ini kita mau mencari balon berhadiah. Let's go, ayo kita mulai. Mana truknya turun? Ada makannya banyak banget. Ya, seperti biasa ada bus basuri di belakangnya. Ya, guling. Stop. Balon pertama warna kuning. Ayo kita letusin. Meletus balon kuning. Tor. Wow, dapat mobil polisi teman-teman, warna putih lagi, dan warna hijau. Kita masukin ke truk. Let's go, ayo kita cari lagi. Jalan. Stop. Balon kedua warna hijau. Ayo kita letusin. Meletus balon hijau. Dor. Wow, dapat kapal speedboat warna putih. Ini warna biru. Dan yang besar warna putih lagi. Kita masukin ke truk. Sekarang kita cari lagi. Gimana ya? Stop. Balon ketiga warna pink. Ayo kita letusin. Meletus balon warna pink. Dor. Dapat mobil truk sampah warna hijau. Kalau copot. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Jalan. Stop. Di sini ada balon warna merah. Ayo kita letusin. Meletus balon merah. Dor. Wow, dapat apa ini, Ipi? Ini Dapat mobil bus sekolah warna biru, warna jingga, orange, dan ini kecil warna putih. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Jalan, kita cari balon selanjutnya. Stop. Ada balon warna oranye. Kita letusin. Meletus balon oranye. Wow, dapat mobil truk towing teman-teman. Bawa mobil balap. Ini dia mobil balapnya, ada warna biru, kuning, hijau, dan putih. Kita masukin ke truk. Muat apa enggak ini? muat. Kita kurangin dulu muatannya. Bawa sana. Nih, Pi, taruh di sana. Let's go, kita cari lagi. Jalan. Stop. Ada balon warna pink. Ayo kita letusin. Meletus balon warna pink. Dor. Wow, dapat mobil truk box teman-teman, warna ungu dan warna kuning. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Apa? Jalan, kita cari balon selanjutnya. Ini dia, ada balon warna kuning. Ayo kita letusin. Meletus balon kuning. Dor.
Wow, dapat mobil kijang warna merah, warna hitam, warna hijau hitam, dan warna biru hitam. Kita masukin ke truk semuanya. Masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi di sebelah sana. Jalan cepat. Stop. Ada balon warna hijau. Ayo kita letusin. Meletus balon hijau. Tor. Wow, dapat apa ini, Ibi? Ini. Dapat mobil truk derek warna kuning. Wah, ada ininya. Dan yang kecil warna biru. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Jalan. Di mana balonnya? Ini dia balon warna jingga. Ayo kita letusin. Meletus balon jingga. Tor. Dapat mobil truk towing. Lah, ini namanya apa? Mobil truk tangki, teman-teman. Warna putih biru. Kita masukin ke truk. Let's go. Ayo kita cari lagi. Jalan. Ayo. Gimana ya? Apakah teman-teman ada yang lihat? Ini dia balon warna kuning. Ayo kita letusin. Meletus balon kuning. Tor. Wow, dapat helikopter besar, teman-teman. Kita jalan dulu. Kita masukin ke truk. Let's go. Ayo kita cari lagi. Jalan. Apakah masih ada balonnya? Kita cari sebelah sana. Jalan belok sini. Gimana ya? Ini dia balon terakhir warna merah. Ayo kita letusin. Meletus balon merah. Tor. Wow, dapat mobil kodok, teman-teman. Warna jingga, warna merah, dan warna hijau. Kita masukin ke truk. Sekarang kita hitung hasilnya. Let's go. Halo teman-teman, ini dia hasilnya yang tadi kita dapatkan. Ada apa aja ya? Ada mobil truk towing, bawa mobil balap, ini helikopter, ini bus sekolah, ini mobil derek, ini mobil truk tangki, ini apa ini? Kapal speedboat. Ini mobil truk box. Ini mobil truk sampah. Ini mobil apa, Dek? Mobil kodok. Ini mobil polisi. Dan ini mobil kijang. Ini ada bus basuri dan ada truk. Ini dia hasilnya. Sampai jumpa lagi. Dadah. Dua. Selamat orang.